Issin TV. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tagi d la vidéo tis 194 deg ssensla n Rwu Taḍsa, nessaram-awen ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin igerrzen. Ilmend n tfaska n Lɛid Ameqqran, ad d-iniɣ i wayetma yessetma tiqbayliyin, iqbayliyen anda ma llan, lɛid-nwen d aseɛdi d amerbuḥ, ad Rebbi d win ara ɣ-d-ittafen yal aseggas deg lxir d lehna d tezmert. Xersum xtareɣ-awen-d ilmend n lɛid-agi tiseḍsayin d lɛali-hent nezzeh nezzeh, ur s-kkatet ara tizelga. Akken daɣen ara d-rnuɣ ad d-sɛeddiɣ tiseḍsayin i ɣ-d-ceyyɛen wayetma-tneɣ deg ussan iɛeddan. Lameɛna ula d nekk deg tama-inu, ssarameɣ zi-wen daɣen-nni ay tesferḥem nezzeh nezzeh deg lɛid-ayini, s tiget n les j'aime, s tiget n les commentaires, d upartaji, d l'abonnement, laxaṭer s tiget n les j'aime, d les commentaires, d upartaji, s wacu i yetteddu ileḥḥu la vidéo, itekk-d akk medden, ẓẓaren-tt akk medden, s wakka kan ara yi-tesferḥem ad kemmleɣ deg leqdic-a ur feccleɣ ara, s wakka daɣen ara yeddu la vidéo-ayi nezzeh, ad yaweḍ i tiget n Leqbayel, ad ttaḍsan akk, ad nnecraḥen akk ass-a n lɛid. Uqbel kan ad bduɣ tiseḍsayin, ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ daɣen-nni f unanag-nni, neɣ la cloche-nni zdat abonné, ttekkit fell-as ma ur tettekkam ara uqbel, i wakken ara d-itteffeɣ ɣur-wen umaynut-nneɣ. Ayaw tura srid ɣer tseḍsayin. Ad bduɣ deg tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ isemman iman-is Ideflawen la Soummam seg Iɣẓer Ameqqran, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ. Tamezwarut, nek ttɛawaden-d f zik-nni, iseggasen-nni imenzuya asmi d-tekcem le train, tamacint n rrekba ɣer temnaḍt-nneɣ deg tmurt n Leqbayel. Nek llan kra ifellaḥen akka xeddmen deg wakal-nsen. Yiwet n teswiɛt, yiwen d nneyya zi-sen yesla-d i ṣṣut n tmacint-nni f lebɛid. Iṭall akka iɛuss lemmi tqerreb tettbin-d, ittɛeyyiḍ. Nni-as: "Ay ayetma, ɣiwlet, ɛejlet, rewlet." Nni-as: "Atan iteddu-d ɣur-neɣ yiwen wezrem uzzal annect n leɛǧeb." Uzzlen akk imir rewlen, beɛden akka f rrif n ubrid, ṭṭallayen lammi tɛedda. Yenna-yas yiwen deg-sen d nneyya. Nni-as: "Ihuh, ihuh, annect-iyat. A lukan ɛad s lehri d-yusa. Awelleh ar tilaq i ddmeɣ akken ma nella da yiwen ur islik." Taseḍsayt tis snat n gma-tneɣ Ideflawen la Soummam, inna-k llan sin d imeksawen qqimen akka deg lexla, ṭṭallayen ɣer igenni mi d-ẓran tetteddu-d tmesrifegt neɣ l'avion. Ihi, yiwen inna-yas i wayeḍ, inna-yas: "Tettbin-iyi-d l'avion-ihinna yedda-d did-s le président, uselway n tmurt." Inna-yas wayeḍ, nni-as: "Awah, ur ḥṣiɣ ara." Irra-yas-d wayeḍ, nni-as: "Amek akka ur teḥṣiḍ ara?" Irra-yas-d, nni-as: "Amer d aselway neɣ d le président i d-iddan did-s, ilaq ṭṭfren-d les motards deffir-s." Ad nuɣal tura ɣer tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ, ur ẓriɣ ara, yekteb Sisi Racdi. Tanemmirt d tameqqrant. Nek yiwen d nneyya iruḥ ɣer umejjay, ɣer ṭṭbib. Lemmi s-isɛedda la visite, ifka-yas-d, yura-yas-d l'ordonnance, inna-yas: "Ad k-weṣṣiɣ a gma." Nni-as: "Ɣer-k tlata n leḥwayeǧ timellalin, ma tufiḍ ḥbes-itent merra, neɣ umma yakan senqes ur suggut ara zi-sent lmakla." Tlata n leḥwayeǧ ay timellalin, lfarina d sskeṛ d lemleḥ. Lemmi d-yuɣal s axxam, ibda yettxemmim f wayen i s-d-yenna akken umejjay. Nni-as: "Tura wayi ma yeḥseb iman-is d amejjay, nekk ḥerceɣ xir-is." Iddem-d ccikula, irna-tt i sskeṛ akked lemleḥ d lfarina, nni-as: "Akka tura ad ččeɣ ayen i yi-yehwan mebla lxuf, mebla cceḥḥa." Ittɣil meskin, inna-yas: "Ḥader ihi, ilmend n la couleur-nsen d tamellalt." Taseḍsayt-agi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Ayub Ɛliyat seg taddart Lqella, taɣiwant n Ǧɛafra, lawilaya n Lberǧ Buɛṛiṛiǧ. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ayub. Inna-k yiwen ucennay ɛerḍen-t-id akka ɣer la radio ɣer yiwet n tedwilt, aneɣmis-nni neɣ ajurnalist-nni yesteqsa-t-id. Inna-as: "Amek i tettɣenniḍ akka deg tmeɣriwin, ma la dima s lexlaṣ, s yedrimen?" Irra-yas-d ucennay-nni. Inna-yas: "Llant teswiɛin," inna-yas, "des fois akka ttɣenniɣ i iẓawaliyen baṭel." Irra-yas-d uneɣmis-nni. Inna-yas: "Wellah ar aɛṭik ṣṣaḥa, d ayen lɛali, ad k-tent-iǧɛel Ṛebbi ncallah deg lmizan n lḥasanat-ik." Ad nuɣal tura ɣer tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ɛumar Bucaker seg temdint n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ɛumar. Inna-k yiwen urgaz iruḥ ɣer ssuq ad d-yaɣ taɣaṭ. Mi yewweḍ ɣer ssuq, yufa dinna ṭeggal-is yewwi-d daɣen taɣaṭ ad tt-izzenz. Inna-yas: "Meqqar ad d-aɣeɣ uṭeggal-iw d win i ssneɣ axir wala ad d-aɣeɣ uberrani." Ihi lemmi tt-ixelleṣ, izzuɣer-itt-id, iwwi-tt-id s axxam. Lemmi teẓra-tt tmeṭṭut-is kan, tenna-yas: "Oh," tenna-yas, "d acu d taɣaṭ ay tuɣeḍ akka?" Tenna-yas: "Wellah ma telha, atan teqqur akk, temmut akk, d taffa yeɣsan i ɣ-tewwiḍ. Wa i ak-tt-id-izzenzen akka, iban d yir amdan ur iṣfa ara. Wellah ar ixdeɛ-ik-id." Irra-yas-d: "Wa i tt-id-izzenzen akka, wellah ar d baba-m, sin iberdan i d-ikellex deg lḥayat-iw. Tamezwarut asmi kem-d-ifka uɣeɣ-kem, tis snat d tayi mi yi-d-izzenz taɣaṭ." Taseḍsayt tis tlata n gma-tneɣ Ɛumar Bucaker, inna-k tay teḍra s tidet daɣenni, inna-k teḍra deg lǧanaza deg temṭent. Mi ifuk ccix ddeɛwat lmeɛruf, akken i s-qqaren deg temṭelt, idɛa-yas i lmerḥum-nni s ṛṛeḥma, s leɛfu, yebda lɣaci ittruḥu, ittuɣal s axxam. Yusa-d yiwen wergaz ɣer ccix-ayini, inna-yas: "A ccix, semmeḥ-iyi." Nni-as: "Urgaɣ yiwet n targit, wellah ar bɣiɣ ad yi-tt-id-tessefruḍ." Nni-as ccix-nni: "Aha, ḥku-tt-id." Ibda iḥekku-yas-tt-id. Nni-as: "Urgaɣ amzun nekk did-k nettazzal, nexdem lkruṣ, timsazzelt." Nni-as: "Nettazzal, nettazzal, nettazzal, lammi newweḍ ɣer yiwen umkan deg-s sin iɣeẓran. Yiwen yiɣẓer, ḥaca wi sellen, d aman iwesxen i d-ittɛeddayen zzi-s d iberkanen, iɣẓer nnaṭnin zzi-s tamemt." Nni-as: "Xersum nekk ɣliɣ ɣer yiɣẓer n umalus iwesxen." Nni-as: "Kečči teɣliḍ ɣer yiɣẓer-nni n tamemt." Nni-as: "Amek akka yeɛni?" Nni-as ccix-nni: "Sel-iyi-d akken iqum ad k-tt-id-ssefruɣ." Nni-as: "Kečč mi teɣliḍ ɣer yiɣẓer n umalus iwesxen," nni-as, "lmeɛna-ines xilla i tewwiḍ n ddnubat." Nni-as: "Ma d nekk imi xedmeɣ ayen ilhan, wwiɣ lḥasanat, ɣliɣ ɣer wasif n tamemt. Ha-t-aya." Nni-as urgaz-nni: "Amek i tḥekmeḍ akka yeɛni?" Irra-yas-d ccix-nni, nni-as: "Ḥekmeɣ ɛla ḥsab wayen i d-teḥkiḍ deg targit-ik, ur d-snulfaɣ kra deg uqerruy-iw." Ikker inṭeq urgaz-nni. Ini-as: "Aḥeqqa, semmeḥ-iyi a ccix," nni-as, "ur yi-d-kemmleɣ ara targit-iw." Nni-as: "Mi d-neffeɣ nuli deg iɣeẓran-nni, nekki usiɣ-d ɣur-k leḥseɣ-k-id neɣ mecḥeɣ-k-id, kečči tleḥseḍ-iyi-d daɣen, tmecḥeḍ-iyi-d. Ap, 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 égalisé-d." Tura ad nuɣal ɣer tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Lḥusin, si At Yeḥya Musa, Draɛ Lmizan, Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Lḥusin. Nni-ak yiwen urgaz ikcem ɣer lqahwa, inna-yas i uqehwaǧi-nni: "Efk-iyi-d afenǧal n lqahwa." Aqehwaǧi-nni ifka-yas-d afenǧal n lqahwa. Argaz-nni ibda yettɛeddil-as sskeṛ i lqahwa-ines. Taɣenǧayt, snat, tlata. Aqehwaǧi-nni aziɣ iṭṭalay-d kan ɣur-s, iḥesseb-as acḥal n tɣenǧayin, lemmi tt-issaweḍ ɣer tesɛa tɣenǧayin n sskeṛ s wamek i yeḥbes. Aqehwaǧi-nni yewhem zzi-s, iɛedda yessawel-d. Nni-as: "A lukan tkemmleḍ-as kan ar 10 axir-ik." Irra-yas-d urgaz-nni. Nni-as: "I kečč, irḥem baba-k, tura d acu i k-tewqeɛ lmeɛna? I ma la yehwa-yi nekk tura ad tt-sweɣ akka d tamerẓayt maḍi." Taseḍsayt nnaṭnin n gma-tneɣ Lḥusin, nni-ak llan sin waytmaten. Yiwen deg-sen yesɛa takeṛṛust, la marque Renault 4, wayeḍ-nni ur yesɛi ara. Nni-ak yiwet n tikkelt, win ur nesɛi ara akkenni takeṛṛust, yufa tabucunt n réservoir n tkeṛṛust, n ṭumubil. Imi tt-iẓra ɣur-s gma-s-nni yesɛan akken Renault 4, nni-as: "La wa telliḍ a gma, tlaq tefkiḍ-iyi-tt-id." Nni-as: "Kečč tura d acu ara s-txedmeḍ, ur tesɛiḍ ara ṭumubil?" Yerra-yas-d wayeḍ, nni-as: "Xaṭi a gma ɛziz, ḥwaǧeɣ-tt. Ttxemmimeɣ tura ad s-d-aɣeɣ takeṛṛust i tbucunt-agi." Taseḍsayt tis tlata n gma-tneɣ Lḥusin, nni-ak tella yiwet n terbaɛt akka n temɣarin, sɛant ṭṭbiɛa ttruḥunt dima ɣer polyclinique, ttafent-d ssebba am akken ttruḥunt ɣer ṭṭbib. Netta ladɣa bac ad mmeslayent kan wagar-asent. Akken, akken, akken kul ass. Lemmi d yiwen wass, yiwet n temɣart tluɛa-yas i tayeḍ-nni, nni-as: "Yya nruḥ ɣer ṭṭbib." Terra-yas-d tayeḍ, nni-as: "Semmeḥ-iyi kan a weltma, ass-a ur tedduɣ ara, d tamuṭint, helkeɣ." Yiwet n weltma-tneɣ n Lwad Amiẓur i yettilin tura deg Kanada, tceyyeɛ-aɣ-d akka kra n tseḍsayin, xtareɣ deg-sent snat i ifazen i d-iseḍsen nezzeh. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ. Weltma-tneɣ-ayi d taselmadt deg uɣerbaz, tesselmad tutlayt tagnizit deg Kanada. Nni-ak tella yiwet n tnelmadt, d taqcict yeɛni teɣɣar, laṣel-is d tazzayrit, nni-ak tewɛer nezzeh nezzeh. Nni-ak ussan ineggura deg useggas n tɣuri, nni-ak tacixet-is n tefransist tɛawed-iyi-d. Nni-ak akken i nennuɣ tanumi ɣer taggara n leqraya n useggas, nni-ak iselmaden, lecyax qqaren-asen i lwacul-nsen, i yinelmaden-nsen, ad s-d-ketben akka tabrat d acu i tennim deg ccix-nwen. Nni-ak tɛedda tessken-iyi-d tabrat i s-d-tekteb teqcict-ayi tazzayrit. Nni-ak ufiɣ tenna-yas: "Madame, vous êtes la huitième meilleure prof chez moi." Lmeɛna-s d kemmi d tis tmanya deg lecyax-iw ay ḥemmleɣ, i ttḥibbiɣ. Nni-ak kkreɣ nniɣ-as: "Yak sin iselmaden kan, sin lecyax i tesɛa. Amek i kem-teḥseb kemmi d tis tmanya?" Nni-ak tessefhem-iyi-d imir tcixet-nni. Nni-ak tenna-yi-d labuda taqcict-ayi tekreh-iyi, tekreh-iyi di lmut, ur tezmir ad yi-tẓer. Imi nekki d ccix nnaṭnin kan i tt-isseqrayen, ṣafi nekki d tis snat, ur yi-thewwen ara i terr tis snat, bezzaf ɣur-s. Tesnulfa-d sebɛa nnaṭnin iselmaden deg uqerruy-is, nekki ad d-aseɣ deffir-sen. Taseḍsayt tis snat n weltma-tneɣ ay Lwad Amiẓur yettilin Kanada, tenna-k asmi lliɣ deg Lwad Amiẓur, yiwen wass ttwaɛerḍen uxxam-nneɣ ɣer tmeɣra n twacult-nneɣ ixedmen deg la salle. Nni-ak nekkenti s lxalat deg uxxam deg xemsa did-nteɣ, mebla dderya akk imeẓyanen, llan widak iruḥen f uṭar-nsen, nekkenti tenna-yaɣ-d baba atan ad kent-ssiwḍeɣ s tkerrust, d acu ilaq ad kent-ssiwḍeɣ f sin iberdan, deux voyages, i wakken ara nessixef iman-nneɣ. Ini-ak xersum heyyimt-d iman-nnunt, nekk ad ffɣeɣ akka cwiṭ kan ad d-uɣaleɣ ad kent-id-afeɣ twejdemt. Iffeɣ akka kra n cwiṭ kan yuɣal-d. Nni-ak aya tidak iwejden ad ddunt deg premier voyage. Tenna-k kkreɣ-d nekki d tamezwarut ssawleɣ-d, nniɣ-as a baba nekk ad dduɣ deg deuxième voyage. Tɛedda temɛaned-d ɣur-i uletma, tenna-yas: "A baba, ula d nekki ad dduɣ deg deuxième voyage." Tekker tessawel-d yemma daɣen, tenna-yas: "Uma d nekk mazal ur wjideɣ ara, ad dduɣ deg deuxième voyage." Kemmlent snat lxalat wayetma daɣen ssawlent-d, nnant-as: "Uma nekkenti ad nruḥ deg deuxième voyage." Lxaṭer akka d lxalat smeɛṭuṭulent mliḥ mliḥ mi ara tteddunt sani. Tenna-k iṭṭalak a baba, inna-k mbeɛd deg deuxième voyage merra i tebɣimt ad truḥemt, safi ur ittili ara le premier voyage, i d aɣ-ttafen nnuli, ad nruḥ akk deg deuxième. D tayi d taseḍsayt taneggarut i ɣ-d-ceyyɛen waytmaten-nneɣ deg Lmisanǧer. Tura ad kemmleɣ s tseḍsayin i wen-d-ḥewceɣ nekki, sxelṭeɣ-d kra n tidak iwulmen i lɛid, ssarameɣ ad wen-ɛejbent, ad tt-id-teṭṭsemt seg wul. Deg ussan iɛeddan akkit uqbel lɛid, ayetma, teẓrim belli ɣlay lmal aseggas-ayini, ɣlayit wakraren, ikerri aneggaru ur tt-id-tettawiḍ ara ddaw 60, 70 imelyan. D ayen i ǧǧan xilla yemdanen i llan ttḥibbin tinecraḥt, ttḥibbin taḍsa, ssufɣen-d xilla n tseḍsayin f annect-agi. Nek lliɣ meskin d afunksyunir, d axeddam n tcehrit kan akka, ur izmir ara ad yaɣ ayen ɣlayen. Iruḥ ɣer ssuq, issutur akka f tsenɣit illan d ameẓyan akka i s-iwulmen. Irwa tileɣ wakrar-nni, ur iẓri akk aniwi. Iɛedda isteqsa bab-is. Nni-as: "Telt-iyi-d a yemma akka kra izimer ara iswen akka 30 imelyan." Irra-yas-d bab lmal-nni. Nni-as: "30 imelyan?" Nni-as: "Ad teččeḍ dayen neɣ tebɣiḍ ad tawiḍ ad k-t-id-ɛelleɣ deg lsaci?" Nni-ak yiwen d ikerri yuzzel s lxuf ɣer yemma-s tixsi. Nni-as: "A yemma, a yemma, atan ay zlun." Terra-yas-d yemma-s. Nni-as: "Bɛid ccer." Irra-yas-d. Nni-as: "Xaṭi." Nni-as: "Deg lɛid ameqqran." Nni-ak awa ad terrem lbal-nnun, iḍ-nni leɛca uqbel lɛid ad tafeḍ la connexion tɣeṣṣeb lɛali-tt mliḥ mliḥ. Tɛelmem i wacu? Lxaṭer tiget n lxalat d teqcicin yufa-tent-id lḥal qqnent lḥenni ifassen-nsent, ur zmirent ara ad connectint. Nni-ak yiwet n tselmadt, yiwet n tcixet seg uɣerbaz, temmeslay-asen-d i yinelmaden-is f ṭṭaɛa n lwaldin. Tewwi-yasen-d akken yiwet n temɛayt, yiwet n tmacahut, nni-as: "Akka tura teẓrim a tarwa izimer-nni ameẓyan akken ur yuɣ ara awal i yimawlan-is, ur hen-iṭuɛ ara, ur sen-yuɣ ara ṛṛay, yečča-t wuccen." Tekker tessawel-d yiwet n teqcict d tuḥrict gar inelmaden-nni. Nni-as: "Ma la d izimer i yuɣen awal i yimawlan-is, iqqim deg uxxam, nečča-t nekkni deg lɛid." Ma d taseḍsayt taneggarut, d awessar ad ken-weṣṣiɣ a ayetma yessetma, xilla zzin-aɣ ass n lɛid, nɛeddez ad nekteb les messages i twacult-nneɣ, i leḥbab-nneɣ, i yimdukal-nneɣ. Ihi akken ara ɣ-d-yiweḍ lmessage kan, ad s-nexdem copier-coller u ad t-nceyyeɛ i wiyiḍ-nni. Ad ken-weṣṣiɣ ɣer-kem, ttwilhem ɣer lmessage-nni ma ur d-iddi ara zzi-s kra n zzyada ur nlaq ara ad tesseddumt i widak i mi ara tceyyɛem. Nniɣ-ak yiwen iwweḍ-as-d lmessage akka n lɛid, ixdem-as copier-coller, iceyyeɛ-it i umeddakel-is. Ameddakel-is mi yeṭṭef lmessage-nni yeɣra-t kan yewhem, irra-yas-d, nni-as: "D acu d taɣruḍt-nni tenniḍ akkenni, fkem-as-tt i xalti-k Faṭma?" Nni-as: "Yak tɛelmeḍ ur sɛiɣ ara xalti isem-is Faṭma, yernu ur zliɣ ara lɛid." Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini. Lɛid-nwen d aseɛdi d amerbuḥ, ad tɛeydem ad ternum ncallah. Akken i d-nenna ay aytma yessetma, ur tettum ara ad ɣ-tefkem afud s tiget n les j'aime, s tiget n les commentaires, upartaji, merci, l'abonnement, i wakken ara teddu la vidéo-yi nezha ad tiweḍ akk ɣer Leqbayel, i wakken daɣen ara teǧǧuǧeg la chaîne-nneɣ ad nkemmel deg leqdic-ayi. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.